Kong-langkong para rabu sè andi' parasa'an alos èngghi ka'dinto orèng seppo binè'. Orèng seppo binè' ka'dinto malolo sè èkangen-bângen. Kaulâ bân ajunan jelas. Ka'dinto para rabu sè bâdâ neng yatè, sè bâdâ neng otak, kabbhi urusan na' poto. Èngghi napa bhunten? Lesso èjâ-kajâ demi, sakè' èjâ-kajâ demi. Mon sè anyama palengngen, mon nyama embu' la biyasa. Mon sè anyama ngaronyo, sè anyama embu' la biyasa. Tèdung ongghuna para rabu sala. Tèdung ghentang, nyo'-nyo' neng è ghentangnga. Tèdung napa ngapa polè. Tèdung mèrèng kadhâng la nyo'-nyo', tapè bilâ ampon malem, sabellum sobbhu la jâgâ. Kèr-pèkkèran sassa'an ghi' bânnya'. Kèr-pèkkèran ra'-kora'an ghi' bânnya'. Kèr-pèkkèran iyâ engko' ghi' ta' atana', lagghu' ana' engko' asakola'a. Bhender? Napa polè pas ghi' andi' ana' kènè'. Terros begitu para rabu. Jadi, hidup ka'dinto para rabu untuk na' poto. Mangkana dhâddhi orèng seppo, panèka adâ' carètana dhâddhi orèng seppo marè. Andi' ana' lèma' la marè èpakabin kabbhi, ta' marè. Karna sakejjhâ' aghi' bhâkal andi' ana' anyar nyamana kompoy. Mon sè anyama emba, wuh, pèlak mon ka sè anyama kompoy. Bhender. Mangkana alhamdulillah bânnya' emba èpatoro'è kompoy. Ollè berkat emba dâri onjhângan ta' èdhâ'âr. Èbhâkta. Parlo bâdâ jhuko' para rabu neng è pèrèng bâkto èberri' dhâ'ârân èpamaso' ka berkat. Bânnè kèng èman padâ terro kèng enga' ka kompoy sè bâdâ è budi. Ètèngtèng kompoy pas èolok kabbhi, ayu' sè ngakana. Nèka mon bâbinè', mon bâlakè' segghut kaloppaè. Ka'dinto para rabu kaulâ bân panjhennengngan, salama abâ' ghi' odi', sè pèkkèr kènto masalah keturunan, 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 keturunan. Kèng coma alhamdulillah, mènabi kaulâ bân ajunan sè èpèkkèr ka'dinto masalah keturunan, maka insyaallah na' potona dhâddhi orèng bhâghus. Kaulâ bherri'na conto. Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam, beliau ka'dinto adalah contoh nabi yang sukses. Punya dua anak dan ka'dinto ternyata menjadi cikal bakal adanya nabi-nabi setelah itu. Nabi Ishak menjadi cikal bakal nabi setelahnya di kelompok Bani Israel. Bahkan para rabu, Nabi Ibrahim ka'dinto ka bâbâ tersusun empa' nabi kabbhi. Nabi Ibrahim andi' pottra nyamana Nabi Ishak. Nabi Ishak andi' pottra nyamana Nabi Yakub. Nabi Yakub andi' pottra nyamana Nabi Yusuf. Empa'. Dhâddhi jhâ' sakèngnga wali, jhâ' sakèng kalompo' wali mangkèn. Nèka juju'na wali, andi' pottra wali, andi' kompoy wali, andi' pèyo' padâ-padâ wali. Anapa sabâb Nabi Ibrahim kok sehebat itu? Andi' pottra polè Nabi Ismail alaihissalatu wassalam. Vakum adâ' nabi sakalè dâri attas. Sret, adâ' nabi sakalè terros. Akhèr pas bâdâ sèttong nabi. Palèng akhèr teppa' ka nabi kaulâ bân ajunan sè aropa'aghi Sayyidul Anbiya wal Mursalin, pimpinna para nabbhi, pimpinna para utusan. Katoronan sè dâri Nabi Ishak ka'dinto sè nabi, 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 sifatta ka'dinto èpapolong ka sè sèttong panèka. Mangkana dhâddhi ratona para nabi, dhâddhi ratona para utusan. Itu dari siapa? Dari Nabiullah Ibrahim alaihissalatu wassalam. Pon. Anapa Nabi Ibrahim itu kok sukses? Karena Nabi Ibrahim ka'dinto rata-rata ngurus è dâlem pèkkèranna atèna sè èdu'aaghi na' poto malolo. Contona nènga', "Rabbi habli minas shalihin." Mangkana Nabi Ibrahim ka'dinto pas èparèngè duwâ' pottra sè èparèngè titel beda-beda. Sèttongnga èparèngè titel bi ghulamin halim, sèttongnga èparèngè titel bi ghulamin alim. Sèttongnga ka'dinto èparèngè titel na'-kana' sè sabbhâr. Sè sèttongnga na'-kana' sè alèm. Ghulamin alim, ka'dinto Nabi Ishak. Ghulamin halim, ka'dinto Nabi Ismail alaihissalatu wassalam. Maka dâri ka'dinto kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè hadir panèka, ayo, sè ano kèdingngè pèkkèran bânnè ngan-bângan, torè mèkkèr na' poto. Tapè sè kadhâng kaulâ bân panjhennengngan mangkèn ka'dinto sè pèkkèr bânnè na' poto. Napa? Sèttong sè bâdâ ngan-bângan, sèttong sè bâdâ neng è atè, bahkan sè èkatokar kaulâ bân panjhennengngan urusan sèttong panèka. Napa? Dhunnya. Cuan. Cuan. Visi. Sè can kaulâ karowa. Visi, misi, pisi. Visi, misi, pisi. Mala bâdâ bhâsa Arab na'-kana' pondhuk. Al-fulus yuhyin nufus. Ma fil fulus, mampus. Bânnè hadis rèya. Al-fulus yuhyin nufus. Pèssè rèya nyang maodi' bhâdhân, seggher, Pak. Ma fil fulus, mampus. Tadâ' pèssè, mampus. Enten nèka ta' mampus. Enten, kèng ghun sossa. Bhender. Mala para rabu mangkèn panèka kor-okorna ngala' manto panèka bânnè alèm. Tapè ghini, Bu. Dzu malin, orèng sè andi' pèssè. Bâdâ rèng kottha panèka andi' manto soghi bân mèskèn èdâ'-bidâ'aghi, bâdâ tadâ'? Sip. Berarti la ngettang molaè ngako berarti. Dhâddhi bâdâ kan? Coba mon sè soghi. Nyambi mobil mapan. San la dâteng, wah, kopa' makè embana. Tang kompoy dâteng. Bhender? Maka setuju, setuju. Tang kompoy dâteng. Yembhân kompoy paè penco' è longa, emba kerrong. Arapa? Soghi. Coba mon ta' andi'. Mellè pentol, Pak, mènta keppa'an raè. Kaulâ bherri'na pangomoman dâ' ka masyarakat kottha ka'dinto. Wahai para bapa', para ibu, mon urusan pangkat kasogiyan ka'dinto ampon bâdâ bâgiyân bi'-dhibi' sè, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Engko' sè ghi-bâghi mon urusan dhunnya jârèya. Engko' sè ghi-bâghi. Mon la bâdâ bâgina ka kamma. Abâ' patèya, pagghun. Oke, nèka bâdâ tisu. Kaulâ bân sampèyan nèka can bân sèttong-sèttong orèng nè, termasuk kaulâ sè neggu' mik nè. Nèka nèng attas langngè' jâèpon bâdâ duwâ' lobâng, bâdâ duwâ' labâng bân lobâng. Duwâ' labâng. Khusus tiap-tiap orang itu mempunyai dua pintu. Pintu pertama itu adalah keluar masuknya amal kaulâ bân panjhennengngan. Napa sè èkalako bâdâ è bhumè, èlaporraghi ka attas langngè'. Karna laporan amal nèka bâdâ è attas. Bânnè bâdâ è kanto. Sè nomer duwâ', labâng sè nomer duwâ' urusan rejekkè. Nèka rejekkè ampon bâdâ bâgiânna, mangkana rejekkè kaulâ bân sampèyan bânnè bâdâ è bhumè, bâdâ è attas langngè', "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rejekkèna bâ'na jârèya bâdâ è attas langngè'. Bân apa sè èjhânjhiyaghi ka bâ'na jârèya bâdâ è attas langngè'. Ulama bâdâ sè adhâbu sè èkoca' attas langngè' panèka ojhân. Bâdâ sè adhâbu ojhân rejekkè. Mangkana sampèyan mon terro lancar rejekkèna mon lem-malem jâgâ. Jâgâ. Nyarè ghâlâ sè cè' lanjhângnga. Arju ka attas. San la èarju kan pas ronto. San la ronto konè'è mon ghu-lagghu. Ka kamma? Ka toko. Konè'è ka kamma? Ka kantor. Konè'è ka kamma? Terserah. Karna kaulâ bân sampèyan ka'dinto èparèngè ikhtiar. Èparèngè usaha. Kaulâ bân sampèyan èberri' usaha. Sehingga Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, sahibir ratib, adhâbu, "Al-harakatu barakah." Beraktivitas itu barokah. Bergerak itu barokah. Jhâ' neng-enneng malolo, mon neng-enneng malolo ta' nyaman. Bhender? Jhâ' neng-enneng malolo. Kita usaha. Ya, parkara kèng usaha ampon la dâpa' ka bâgiânna ghân panèka, ghânèka ampon. Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Saya ulang kepada keterangan yang awal, bahwa ghulâ bân sampèyan ngèrèng mènabi nèro'na Nabiyullah Ibrahim alaihissalatu wassalam, pèkkèrè masalah na' poto. Ponapa tojjhuwaghi ka na' poto? Mala ghulâ yakin, para rabu, rèng kottha panèka padâ bân ghulâ. È dhâlem matè panèka sè èsengka, sengka matè. È dhâlem matè panèka sè èkasengka napa, sè èkatako' napa? Kèr-pèkkèran na' poto tako' ta' sekken marèn matè. Bhender? Tako' pasal-salsal. Iyâ, kèng pa ta' matè, iyâ, ghi. Jârèya mon la dâpa' pagghun matè, jhâ' makè tako' pagghun matè, bângalè matè. "Man lam yamut bis-saifi mata bi ghairihi, ta'addadatil asbab wal mautu wahid." Sèra orèng sè ècocco ta' sèdhâ, ècocco bân peddhâng ta' sèdhâ, peddhâng ta' sèdhâ, tennang, ghu'-lagghu' pagghun matè kèya. "Ta'addadatil asbab wal mautu wahid." Sebab-sebab kematian itu banyak, tapi mati itu adalah satu. Kan ta' ngèdingngaghi, bhunten, ta' ngèdingngaghi sebab bilâ la kodhung dâpa'. Bâdâ orèng sakè' èghu toghuwi, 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 toghuwi. Sè noghuwi matè, sè sakè' bârâs. Lerres iki. Bânnya'. Ghuru ghi' corona, ghi' corona, sakè' pon. La ngapan sanèka? Ètoghuwi, sè noghuwi matè. Apa sè ngapan? Odi', jâgâ polè. Sampè' mangkèn nèka biyasa. Ghi' ghânèka matè nèka. Mangkana sampèyan mon èkabhârraghi, "Ini penyakit Anda," can dokter, ro. "Ini sudah parah, stadiumnya sudah stadium sekian. Jadi tolong hati-hati ya. Menurut ilmu kedokteran," tapi ini menurut Allah nèka. "Menurut ilmu kedokteran, Anda itu insya Allah umurnya tidak sampai sekian. Tapi menurut ilmu kedokteran. Tapi mon menurut Allah, laèn. Mangkana sampèyan mon nyapot rèng ghering, jhâ' jân ramasara. Sakè' apa bân, Bu', yo? Liver, can dhi. Adhu, iku. Arapa iku? Tang tatangghâ capo' liver, wa' la marè to'-petto' iku. Karowa makè ta' sara, jân sara, Bu'. Orèng nèka apa can pèkkèranna, Ka'? Ghi, Ka'? Orèng nèka mon pèkkèran senneng, makè la ghering, nyaman. Ma' bisa perasaan merubah keadaan. Bhender. Panyamanin dhâ'ârna, kè mon pèkkèran parappa'na, Bu', ta' sambung, jiyâ ta' jiyâ? Jiyâ. Anapa Nabi Muhammad ma' jhârâng songkan? Padahal ta' pernah songkan karo Nabi Muhammad. Songkan jelas sèdhâna. Anapa? Jhâ' rèng tennang pèkkèranna. Ma' bisa tennang, semma' dâ' ka ajunanèpon Allah. Mon kaulâ bân sampèyan jhâ' rèng sè èambuwâghi bânnè Allah, dhâng-kadhâng para rabu. Dhâri mon ta' parcajâ, ètebbhek bân kaulâ. Kaulâ bânnè dhukon, yang la ra'-para'. Orèng nèka kadhâng mon ollè jaminan dâri Allah ta' patè tennang, to. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Makhluk rèya sè aghuli neng è bhumè rè, Allah sè nangghung rejekkèna. Allah sè adhâbu ghânèka. Dimma jhâ' ta' tennang nèka. Iyâ mon iyâ. Mon enjâ'. Coba sampèyan pas bâdâ orèng tatangghâ, madâjâ, malao' pangoca', "Tennang, pacan engko' bân mon bâlânjhâ korang, entar ka engko'." Pas tennang, dhâddhi berarti ghi' tennangan ka jaminanna manossa tèmbhâng ka Allah. Lha rèya lopot rèya. Bânnya' lopot kaulâ bân sampèyan. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto selama 13 taon bâdâ è Mekkah, yang dididik pertama kali, sè èsabâ' pertama kali, sè èpamantep pertama kali, bukan muamalah, tapi urusan tauhid. Tauhid sè èpamantep ghâllu, karena tauhid ka'dinto aropa'aghi dhâsar è dâlem kaodi'ân. Bilâ tauhid bilâ mantep ampon, dhâsar kowat, pondhâmèn kowat, pondasi kowat, pakellar bâdâ bangonan ka attas, tingkat pètto' dâ' masalah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Neng lembaga pendidikan ka'dinto kan èajhâri tauhid, ènggi? Èajhâri sifat wajib bagi Allah, betul? Èajhâri, pas èlaguwaghi nga' kona'an, no. Wujud, qidam, baqa. Kan bâdâ kan, ènggi? Mukhalafatun. Mara terros. Ghântènan ko' lalesso. Wahda. Makè embu'en maca kèya, Mas. Terros. Qadira. Ada sifat wajib bagi Allah, luar biasa. Hayyan. Terrossaghi, terrossaghi, terrossaghi. Adam. Ngènthang cèr-kalacèr la. Ayo, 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 ayo. Aduh, wa', la to'-malto'. Para' sabâna la. Pon. Kaulâ ta' nerrossaghi, yâ. Apa, yâ? Ajhâri polè, kèngaè polè, ènggi? Sampèyan mènabi mantep neng dâlem atèna masalah tauhid. Masya Allah, kaulâ bân panjhennengngan. Napa sè èkatakowa? "Man khafallah khafahu kullu syai', wa man khafa ghairallah khawwafahullah kulla syai'." Sapa orèng sè tako' ka Allah, salaèn Allah bhâkal tako'. Sapa orèng sè tako' ka salaèn Allah, bhâkal tako' bân salaèn Allah. Mon kaulâ bân sampèyan tako' ka Allah, salaèn Allah tako'. Samangkèn nèka para rabu gara-gara tauhid tidak mantap, bânnya' orèng lebbi tako' ka CCTV katèmbhâng ka Allah. Bhender? Coba bâdâ toko, pas bâdâ tolèsan, "Toko ini dipasang CCTV." La ngètèk sè ngèco'a. Coba pas bâri' tolèsan, barajâ. Mon parlo bâri' tolèsan mèra, molaè peddhâng, peddhâng gras. "Takutlah kepada Allah." Èlang. Alhamdulillah, mangkèn bâdâ lembaga pendidikan è ka'dinto. Molaè ghi' kènè' ampon diajarkan, mengenalkan mereka kepada Allah, ma'lè tako' dâ' ka ajunanèpon Allah. Èajhârraghi kadhi ponapa arè kalakowan jhubâ' sènga' jhâ' kalako. Karna mon orèng ta' tao, pagghun terjerumus. "Man lam ya'rifis syarra yaqa' fih." Sapa orèng sè ta' tao ka kajhubâ'ân, pasti terjerumus di dalamnya. Yâ, jhâ' la ta' tao. Mangkana, ayo, lè'-alè' ka'dinto, lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto, palestarè kabbhi. Paalèm, papènter, ghu-lagghu' pas mondhuk ka ka'emma, ka Tabata ka ka'emma, mondhuk, kalèn bulân. Yu, jhâ' pondhuk dinna' bânnya', kor la kenceng sè mondhuka. Tèngghi. Pas sampèyan pas ngoca', "Ghulâ sè mamondhuka tako' ta' andi' biaya," kowa. Tapè sapèna bâdâ tello pasang. Emmassa thong-rothong, pas ngoca' ta' andi' biaya. Kaulâ matora, mon urusan embiyan kèng mamondhuk pottrana, masakola pottrana, biaya pastè bâdâ. Pastè bâdâ. "Innallaha takaffala li thalibil ilmi birizqih." Allah nangghung karejekkèna orèng sè nyarè èlmo. Ollè acarèta. Nèka Kè Martawi rèng para' bâna arèya ka roma Kè Martawi. Sè ngonjhâng kaulâ nèka. Ibu, Pak, kaulâ toju' sakejjhâ'. Marèna manjhângnga polè. Aku lesu dan aku limpu. Kaulâ berangkat dari keterangan panèka. Kaulâ memberanikan diri menggratiskan makan untuk santrè pondhuk è compo'. Santrèna è compo' 800, lakè' bân binè', èdhâ'âri gratis è compo'. Kaulâ sè nangghung. Enten, yâ, kaulâ ta' rèpot. Nèka bâb jân lempo kaulâ. Ta' koros kaulâ. Biyasa. Karna nèka bâdâ dhâbu, "Innallaha takaffala li thalibil ilmi birizqih." Allah nangghung, orèng nyarè èlmo nè tangghung rejekkèna. È bâktona na'-kana' santrè bâliyân, iyâ la pagghun. È bâktona molèyan, iyâ la pagghun la ta' andi' pèssè. Èngghi, ghi. Saarè panèka dân kaulâ ngabi' lèma ghântal bherrâs sèttong. Yâ, kan la tao pangakan santrè. Bâk dâlem, ghi, makè cèthong, ro. Ètanèng, ghi. Adâ' tanèngan. Mon jhuko' ètanèng, tompes mon ta' ètanèng. Kowa ta' ètanèng. Makè la nyemplung è lem kowa la jâ iyâ. Mon cèngè tanèng kèya. Ka'dinto bârâ'na bu bhunten nè. Ta' rèpot. Ternyata memang betul kalimat, "Innallaha takaffala li thalibil ilmi birizqih." Sudah saya buktikan. Yâ, bilâ notobhân, enga' pasa'an dhi' bâri' tangghâl 11, la notop è pondhuk. È roma, pondhuk, la na' santrè sakalè. Enten, ghulâ bânnè pas negghu' pèssè samiliar. Pas negghu' artosan juta, bhunten. Padâ posang rè sè mellèya kalambhi. Iyâ. Jhâ', bâ' rejekkè betul-betul tètèpan nè. Rejekkè nèka betul-betul bagian dari Allah. "Wa mal malu wal ahluna illa wada'i'u. Fala budda yauman an turaddal wada'i'u." Harta dan keluarga itu adalah titipan dari Allah. Maka tidak boleh tidak, suatu saat harta dan keluarga pasti akan diambil oleh Allah. Mangkana mon parappa'na soghi jhâ' bong-sombong. Karena soghi tadâ' sè èpako ghântènan. Orèng kottha lambâ' pas ngoca', "Aro lambâ' rèng ta' andi' satèya la dhâddhi jhârâghân." Bâdâ tadâ'? "Aro lambâ' rèng soghi, wa' satèya la ta' andi'." Bâdâ tadâ'? Kadhâng rèng towana ta' andi', na' potona soghi. Bânnya' nèka. Bukan satu dua. Ghântènan. Lambâ' mon orèng andi' sepeda motor, panèka soghi, jhândhâ budi, jhândhâ budi, orèng andi' sepeda motor la sabiyasa. Orèng kabbhi la andi' sepeda motor, jhâ' rèng mangkèn 5 juta la ollè anyar. Ngredit. Ngredit. Bân bulân. Ollè, kè? Ollè, ma' ta' ollè. Jhâ' majâr. Èdingngaghi. Kaulâ mator ka panjhennengngan. Ayo, pon. Kè'-lakè' nè-binè' kanto. Jhâ' sa-sossa mon urusan na' poto. Kaulâ yakin, Allah mon bângal aghâbây ghârrungan, Allah mon bângal aghâbây tabu', Allah mon bângal aghâbây perro', pastè Allah ampon nyadhiyâ'aghi bhârâng sè bhâkal maso' ka ghârrungan bân ka perro' bân ka tabu'. Selesai. Mantep, mantep, pon. Sip, Pak, pon. Sip. Kaulâ ta' abhânta nèng mon ta' pangalaman. Kan mon ta' pangalaman, nyaman kaulâ ta' bisa, ten. Mangkana kaulâ abhânta, nèka nyaman testimoni. Padâ bân orèng aghâbây jhâmo. Jhâmo nèka mon terro pajuwâ, saradda tello', sèttong, kabâlâ khasiatta. Duwâ', sè èjhuwâl kodhu sesuai bân sè ajhuwâl. Bâta iyâ, kè? Sè èjhuwâl jhâmo lempo, sè ajhuwâl koros, ta' paju. Ngoca' orèng ènom dhibi'. Ajhuwâl beddhâ' skincare, mellè glowing, sè ajhuwâl celleng. Yah, ta' maso' jâ. Bhender? Bâdâ rèma bâdâ, iyâ, jadi. Mangkana, ghulâ bân sampèyan kodhu sesuai. Sè nomer tello' bâdâ testimoni. Dâ' remma carana? Pangoca', "Ko' bilân ta' nèng melkot, jâ. Sokkorè ta' nèng melkot, abhâjâng ko' ta' bisa melkot. Gara-gara ko' ngènom jhâmo rowa, wah, nyaman, lo, Cèr." La bânnya' rèng mellè. Ghulâ bân sampèyan kan mèreng hadis molaè lambâ', "Ma naqasa malun min shadaqatin bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Dhunnya otabâ arta rèya ta' kèra korang mon èkasadhâka, bahkan atamba, atamba, atamba. Kèng mon ta' ngoddhiyaghi bilâ? Èterrangngaghi malolo. Bhender, bhender. Ta' bisa, ta' kèra parcajâ, omong kosong, kalam fadhi, nonsen. Aberri'na ca'-bâca'an, yâ, bâca rè. Bân mon terro soghiyâ, kowa. Sè maca ta' andi'. Harus èberri' pangoca', matè bâca dhibi' bân ma' kaè jârèya. Ndak bisa. Mangka dâri ka'dinto, torè, ghulâ nyoba, pon. Empon la buktèyaghi, buktèyaghi dhibi'. La momondhuk pottrana. Pabânnya' mangkèn, pabânnya' pottrana. Anapa? Lembaga pendidikan mangkèn jhân bânnya'. Dhâddhi, empèyan mon ta' asadhâka pèssè, asadhâka ana'. Nèka, Kèyaè, morèd duwâ', Wuh, senneng ghâruwa. Sabâb mon morèd nèng sakonè', ta' bisa disiplin kellas nèka. Lembaga pendidikan ta' bisa disiplin. Conto, morèd nèng ka bâkto, otabâ nèng kalèma sakellas. Di-budina pas bâdâ sè ta' toman maso', èancam bi' ghuruna. Kakè ta' èpongghâ'â. Apa ngoca'? Ambuwâ. Otabâ wah ngoca', "Ngalèya." Bâgi ghuruna pelengngen, "Adhu, palang, rè." Di-budi, "La, la, la, pongghâ, woi." Tèmbhâng wah ngalèya kabbhi. Anèka, nyè-nganyè. Mangkat du'aaghi lembaga-lembaga pendidikan, terutama lembaga pendidikan sè bâdâ ka'dinto, ter bânnya' morèdda. Ter bânnya' morèdda, amin. Mon ghun bân wali morèd èberri' pèssè 100.000, ta' patè poko'. Kèng mon èberri' morèd, èberri' santrè, senneng. Anapa? Karena komponen pendidikan itu ndak bisa jalan kecuali dengan empat. Satu, bâdâ ghuruna, bâdâ morèdda, bâdâ sakolana, bâdâ kurikulumma. Mon empa' ghânèka tadâ', ta' bisa. Bâdâ morèd tadâ' ghuruna, maèn bal-balan. Bâdâ ghuruna tadâ' morèdda, abân ta' bân sapa. Kaulâ mangkèn èonjhâng è ka'dinto para rabu, sareng dâlem ka'dinto èonjhâng. Hai, bâdâ orèng sakalè, ma' nyarè alako. Angomorok ka roma. Ngèrèng para tarètan. È bâbâ korsè. Apa jâ iyâ? Molèya. È roma bhândhâ bâdâ binè. Bhândhâ bisa aghâjâ'. Enjâ' ghellâ' moncong. Kakè ghi' akemmè ta' loros la. Ghuru bâdâ, morèd bâdâ, kèng dâ' sakolana, dâ' kamma. È romana ghulâ nèka bânnya'. Bânnya' ghâllu, dâlla ta' nemmo kellas. Adhu, posang. Bâdâ ghuruna, bâdâ morèdda, bâdâ sakolana. Tapè tadâ' apa sè èajhârraghiyâ? Jârèya polè. Èajhârraghiyâ mella mo-temmo. Apa? Ajâriyâ nyaman kurikulum mo-temmo. Padâ bân orèng masakola ana' ta' andi' niyatan, maè pasakola ana'na, tèmbhâng mellèr. Tèmbhâng maèn lajângan. La ghânèka ghu'-lagghu' dhâddhi alumni bhâng-tèmbhâng. Ndak jelas apa niatnya itu. Sèngghâ mon ta' jelas niyatta, ghun bâdâ cobâ sakonè' ambu, bhender. Ko' anu, Ma', iyâ la ambu, ambu. San la ambu, mellèr, Pa'. Neng-neng kamma, è bubu, ro. La pas ju'-toju' iyâ, Bu. Pas dâ' rèng bhendher orèng lèbât. Bâdâ orèng nompa' sepeda motor bân binèna negghu'i ka tabu'en sè lakè'. Pas ngoca', "Huh, jhâ' ghun dâ' iyâ, binèna bâ-jubâ." Jhâ' rèng rowa negghu'i kèng mellè ta' labu. Nompa' sepeda motor masèpa' pas ngoca', "Dhu, jhâ' ghun sepeda nga' jârèya." Dhu, pas èpèkol. Lakar orèng nèka mon atoro' bhânten orèng, ta' kèra dhâddhi orèng. Bhender? Mon atoro' bhânten orèng, ta' kèra dhâddhi orèng. Kèng mon orèng abhânta pajhât la niyat menegur kita karena kita salah, ambil. Kèng mon terro cocoka ka orèng, kabbhi terro cocoka, ghânèka ta' kèra bisa. Kaulâ mangkèn panèka sampèyan la entar nèka possa'. Kaulâ acaramah nèka mangkèn, pagghun bâdâ korang dhâggi'. Kosè sakejjhâ' ghâllu. Bâdâ can sè katondhu, abit ghâllu. Bâdâ can katerranganna ma' ghun dâ' iyâ. Cem-macem, nyaman la ta' pidato dhibi', ongghâ. Pategghu' mika. Mon ta' tho-nyalathok. Mon. Marè, Mon. Apa ghi'? Lanjut. Arè, kan pagghun ta' cocok. Ghulâ ambu ta' èbâghi. Berarti soro lanjut. Iyâ, mayu. Ko' ghellemman. Mon la kadhung èkontrak, yâ. Mon jhâ' sakejjhâ' ghâllu nèser. Ghâruwa padâ tokang syuting è budi. Ma' bânnya' tokang syuting, sabâ' kamma dhi, Tat. Pajhâ' la dhâddhi mat tinggal kabbhi, yâ. Panèka syutingan, karowa syutingan. La rèpot ghulâ ngabâs dâ' emma ko'. Pon nèka èsyuting, iyâ. Torè, pon, ngomong ghi' paju. Pon, lanjut, ghi. Nomor 2, ghulâ bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan. Para bapa', para èbhu, èlmo nèka persis aèng, ghâruwa. Kèng jhâu ghâllu. Enten ta' ngènom atobu ghulâ, pon. Ghâruwa aèng, ghâruwa. Aèng nèka mon terro bersè bisa èènom, syaratna napa'an? Sèttong, sombherra kodhu bersè. Duwâ', bâddhâna kodhu bersè. Tello', jâgâ sè ta' maso' abu, bherri' totop. Jelas? Sombherra kodhu bersè. Empèyan mon aghuru apa jelas? Enga' kanto jelas. Kanto ka'dinto para rabu Kè Sefur ka'dinto, alumni Tabata èngghi Kè Sefur? Tabata, jelas. Sidogiri. Oh, jelas ampon. Wis la. Sombherra la ètemmo. Paham? Ka Sidogiri, ka Tabata, jelas ampon, sanadda jelas. Loh, kok bisa begitu? Bâdâ dhâbu, "Inna hadzal ilma dinun, fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Ilmu ini adalah agama. Ilmu yang kau pelajari itu adalah unsur agama. "Fanzuru amman ta'khuduna dinakum." Abâs bâ'na jârèya, ngala'a dâri dimma aghâma jârèya? Sombherra bâ jelas. Ya, mon sombherra ta' bersè, dâpa'na ka botol, colpot. Bhender? Mon kan jelas. Berarti sanad keilmuan itu penting, Pak. Supaya ada yang mau dipertanggungjawabkan. Oh, nèka kiyaèna ta' mondhuk, Kè Musleh. Ya, tapè kan aghuru ka abana. Kan ada yang begitu. Aghuru ka abana, jelas abana nasabba jelas. Nah, kemudian abana ghuruna jelas, sama juga. Bahkan para rabu, aghuru ka abana bagus karena memang yang punya kewajiban untuk mendidik anak itu bukan guru, tapi ayah. Jadi kewajiban orang tua itu siapa? Kewajiban orang tua itu apa? Pertama, ayyuhsinasmahu. Ayyuhassinasmahu. Padâ bâca dâ' remma bhâi. Jhâ' rèng dâ' harkatta. Sampèyan matè'è harkatta. Sampèyan matè'è harkatta. Ayyuhsinasmahu, otabâ ayyuhassinasmahu. Wa adabahu, wa ayyu'allimahul kitabah. Pamapan nyaman nyarèyaghi anu, nyama sè mapan. Mon lambâ' nyama mapan panèka, ta' patè jhâng-lanjhâng. Muhammad, Ahmad. Sanèka lambâ' nèka. Abdullah. Èngghi, lambâ' nèka. Abdul Qadir, dan lain sebagainya. Mon mangkèn, lanjhâng. Lanjhâng. Para' nyamana sakampong papolong dhâddhi sèttong, Pak. Jhâng-lanjhâng, ndak ada masalah, ndak ada masalah. Tata kramana sè ajâgâ pasèra? Rèng seppo. Loh, kok bisa begitu? Terutama ibu, wahai ibu, sebelum bâdâ lembaga pendidikan Al-Baidhi, lembaga pertama dan utama bagi anak itu adalah ibu. Al-ummu al-madrasatul ula. Ibu itu adalah lembaga pendidikan pertama. Sampè' samangkèn nèka ana' ghi' parcajâ'ân ka embu' tèmbhâng ka ghuru, bhender? Karna sè semma' pajhât la ka embu'. Dhâghingnga bânnya' dâri embu'. Palèng sakonè' tello' dâri embu'. Tong, ovum. Duwâ', èngghi ka'dinto, dhâ'ârân bhâji' sè bâdâ neng dâlem tabu', è nalèkana èkèrèm bân embu' lèbât bujel. Tello', aèng soso. Mon dâri eppa', tong ghun. Arowa. Sèttong. Marè, Pak. Mangkana dhâghing embu' ka'dinto, dhâghing embu' panèka para rabu terros noron. Mangkana sifat sè bânnya' toron dâri embu'. "Takhayyaru li nutfikum al-akfa fa innal irqa dasas." Sènga' rèng lakè' bâ'ân mon nètèpaghi aèng mani jhâ' bân-sorombân, nyarè orèng binè' yang betul-betul baik, karena sifat itu akan turun. Itu namanya genetika, otabâ hereditas. Turun itu. Mangkana, Bu, sampèyan mon bhâghus, embu' nèka mon bhâghus, ahli maca Qur'an, na'-kana' noro' lèbur maca Qur'an. Bhender? Èngghi. Tapè mon HP malolo, ana' ta' osa soro jhâ' HP malolo, Pak. Ngakan tanang kanan, ngompa' tanang kacèr, neggu' HP bâdâ. Bâdâ? Jhâ' ngoca' bâdâ bânnya'. La biyasa mangkèn nèka ampon, nèka. Sènga' sombang terutama embu'-embu'. Sènga' lho. Para rabu sè abdhina molja'aghi, sè ngajhârin Qur'an, ayah sebenarnya, orang tua. Guru nèka menerima pelimpahan tugas dari orang tua. Karena rèng towana ta' sempat, bhâghus kèng karena andi' kalakowan, atau memang orang tuanya ka'dinto tidak memiliki kemampuan untuk mendidik, èbâghi ka lembaga pendidikan. Èbâghi ka pesantren. Maka pesantren dan lembaga pendidikan ka'dinto menerima pelimpahan tugas dari orang tua. Karena empèyan la aparèng amanah, maka seyogyanya, sepantasnya orèng seppo ka'dinto selalu harus banyak bertanya dan ngontrol, kèng sè bânnya' pas dâ' apa. Marè. La apa can guru. Padahal adidik pottrana sampèyan nèka ta' ghâmpang. Terutama sè nè'-kènè', ya Allah, masakè' ka tabu'. Ghuruna nolès bâdâ è papan, è budi arasol. Hah? Èghighirin, ghighir sakalè. Jhâ' mè-remmè kana', ghiridhu, jhâ' mè-remmè can kana'. Iyâ, jhâ' mè-remmè can, jhâ' mè-remmè. Ghiridhu. Bhender. Mon kellas sè palèng mabâ, sakola'an sè palèng mabâ, sè ghiridhu bânnè ghun ana'na malolo, terros kembu'en sè ngaterraghi ka sakola'an. Makè ibuna èrasanè. Pas ngoca', "Ya, ibu sè cerèmè la dâteng. Ya, ibu sè bengngès la dâteng. Ya, ibu sè cerrè' la dâteng." Aduh. Pojhur rèng binè' panèka daya stresnya ndak begitu stres. Kenapa? Karena mereka itu sanggup memecah konsentrasi dalam satu keadaan. Torè mon ta' parcajâ. So-nyosoèn. Aghuring tempe. Sakejjhâ' aghi' ana'na mènta sango. Marè sanèka lakèna mènta kopi. Itu bisa. Coba mon eppa'na. Parappa'na moy-tamoyan. Sè binè' pas ngoca', "Mas, ya, na'." "Jhâ' apa bhâi, ra?" Iyâ. Mè, ma' onèng, bângko' èkèrèkan bhândhu apa? Bâh, asli lakè' rè, kan? Ana' tello' ghulâ. Enten ta' dus-nodusè. Ini lagi. Mangkana mon rèng lakè' mon ako-lako langsung konsentrasi. Bilâ la bâdâ sè èlakonè, nyoteng, Pak. Mon rèng binè' bhunten, congo' mon pangajiân è dimma sè ta' rammè, jhâ' rammè. Mon binè'an, jhâ' kabbhi sè èkalako. Lagghu' bung-kembungan. Emban ana'. Lapar ngakan pentol. Ana'na mènta dhulâng ghi' dhulâng. Bâdâ rèng abhânta ghi' nyaot, "Yut." Mon lakè'an nèka, jhâ' èsem. Langsung konsentrasi. Mangkana rèng lakè' rata-rata kabhuruwân. Bilâ la anu, langsung kodhu marè satèya. Bhender. Rèng binè' bhunten santai. Wal qasdal qasda tablughu, santai-santai, yang penting sampai. Kan segghut rèng lakè' ghighiri bân rèng binè'? Masa ta' ngartè, ya? Sè pas ngoca' dâ' iyâ, ro. Ghun dâ' iyâ. Gara-gara otaknya, otak rèng lakè' rè otak tengahnya itu tipis, jadi langsung konsentrasi, lekkas. Dhâddhi alako, grebek, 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 grebek. Marè, Pak. Mon binè'an, santai, sambi abhânta. Arèng ghuring anu, ro, ta' iyâ, deh, cè', teng. Coba, makè saarè samalem nèka sè atana' nèka imtihanan nèka kadhâng saarè samalem. Ghuru bâdâ pahlawan tanpa tanda jasa, congo' è dâpor. Sè nèng dâ' iyâ, ro, dâ'. Nèng dâ' iyâ. Èdhikanè bân lora. "Kopi, Bu, nèka kèyaè rabu, Bu." "Èngghi, ra, kèng." Mon lakè'an ndak bisa. Mangkana rèng lakè' nèka, anapa ma' segghut aserro? Karena konsentrasinya langsung ke penyakit. Coba, lakèna sampèyan mon gregges sakonè', gridhu ta' gridhu? Ya engko', jhi. Duh, kah. Ko' anu, coran ta' patè nyaman bhâdhân. Padahal mon rèng binè' sè ta' nyaman bhâdhân, bân arè. Bhender. Coba, empiyan mon ècapo' panyakèt, Bu, èdhingngaghi. Kanto loka, duwât loka. Bi' dokter èberri' obat anti nyeri, kan? Obat anti nyeri itu bukan menyembuhkan, Bu, tapi otak panèka èpakaloppaè kanèka'anna. Ngèdhâ, Pak. Tadâ' reaksi obatta, jâgâ, Pak, konsentrasi polè. Tèngghu, mon tatandhung sampèyan, dot tatandhung, nyo'-nyo', karena kokona para' ngalto'a. Padâteng panyakèt anyar, nyaman kè' ghighi. Ta' la kaloppaè ka sè bâbâ. Pagghun pèpèn sè tèngghu. Duh. Aduh. Patanya'aghi, bârâs soko. Ini bârâs, ya, bâdâ sè sakè'an polè. Duh. Mon rèng binè', alhamdulillah, bisa memecah konsentrasi. Kan mangkana, kah? Marè ngandung, ngandung polè. Marè ngandung, ngandung polè. Padahal sakè', roh. Mosa, Masya Allah, sampèyan. Jhâ' 9 bulân. Ètètèpè bhâji', wah, jhân rajâ, jhân rajâ, jhân rajâ. Coba sampèyan ngala' nyèyor sabâ' ka tabun. Padahal nyèyor jiyâ ta' ghuli, mon bhâji' aghuli, ta' iyâ? Dhâng-nendhâng rowa iyâ. Paghi' tendhâng bân bapa'. Mangkana, perhatian, wahai para ibu. Pa'-bapa' neng-neng. Wahai para ibu, sampèyan sènga' jhâ' abhânta'an bân sarombân mon ka ana' mandhi. Seller-mellerna ana' jhâ' pangoca', "Uh, ma' ta' la bellâ dâ'in." Bellâ, wah. Empon jhâ' sanèka, makè meller ana' pangoca', "Bhender dhâddhi rèng molja na' ghu'-lagghu' makè bân sè meller." Amin, ko' aberri' conto, amin. Ya, mon binè' angkor la bâdâ apa? Bâdâ imam, katowana imam è Masjidil Haram bân Masjid Nabawi, nyamana Syekh Abdurrahman As-Sudais. Rèng Wahabi, naman polana. Kèng sowarana nyaman. Nèka para rabu Abdurrahman As-Sudais, nèka meller lambâ'. Embu'en parappa'na tana', dâtengnga tamoy. Messa' persiapan ampon maksimal. Abdurrahman As-Sudais sè ghi' kènè' nè, la pas dâteng ngala' beddhi tabuwâghi, Pak. Coba, mon teppa' ka rèng kottha. Èghighiri ta' èghighiri? Èpenthong ta' èpenthong? Bhântèngngaghi. Kèng Umin nèka enten, pangoca'. Iyâ la na' kassa-kassa maèn, yâ, dhu, yâ tamoy la dâteng. Ummi sè atana' molaè ghellâ'. La, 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 kassa-kassa maèn, maèn, maèn. Bhender dhâddhiyâ imam neng Masjidil Haram, ko'. Hebat, yâ. Jhâ' rèng mon orèng padâ andi' emosi, kèng sejauh mana dia bisa menahan emosi, betul? "Laisa syadidu bis-sur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng nèka sè angko bânnè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng. Orèng sè angko, orèng sè kowat ngampet nalèkana peggel. Kèng ngampet nèka, masya Allah, berrâ'. Komat pas asam lambung. Terutama mon andi' moso pas tatemmo. Wuh! Polè pas tatemmo bân maduna. Arèya pas neng dâjâ. Oh, ma' remmè ro kana. Bâdâ, bâdâ. Alhamdulillah. Sokkorè, Pak, sampèyan mon bisa, Pak. Bagus sampèyan. Tèmbhâng ghulâ ta' bisa. Tako'an ghulâ. Can orèng Ki Musleh ro singa panggung iku. Iyâ, neng attas panggung sè singa, molè kocèng. Tako'. Nèka makè la senneng ka ghulâ kabbhi, ka pidato ghulâ, mon pas è roma sè ngo'-morongo', tako' sè maso'. Iyâ, asli. Tako' sè maso'. Kèng nèka makè bâji' kor sè è roma, parappa'na aman, nyaman. Ngakan nyaman. Dhu, jhâ' makè bherri'na ngakan mon ta' èsapa, haram bâlânnyet. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Tatemmo bân maduna. Kèng sè kormanna kèng dâ' remma kèng nahan. Wuh, ghânjhârân rajâ. Mangkana siap-siap menahan diri. Siap? Oh, berarti siap kabbhi. Ma' lebur dinna' rèya. Èkennèng pancèng, ternyata tapancèng ongghu. Wah, hebat sampèyan, Pak. Nèka la siap kabbhi nèka. Sukses ghulâ, kèng kadhi ghulâ ta' sukses. Allah. Wah, wah, sè nyuting ro lè bârâmpa mennit la? Apa ma' ta' tao, wah? Lè bârâmpa mennit, tè? Sè bâdâ tol-pentol jârèya. Lè bârâmpa? Adhu, ta' tao. Sapa ngoca' lè 15 mennit? Engko' èghedheng-gendheng bân-bân. Lè sanapa, ta? Ollè 50, ghi. Ollè 50 mennit, berarti korang 10 mennit. Neng-neng rayu. Ta' osa pidato engko' bân ta' long-nolongè. La, neng-neng. Wah, nèser ka sè manjheng lessor. Pan, lanjut. Sombher jelas. Bhâdhân apa jelas, yo, ro? Bebersè. Pottrana sampèyan jhâ' dhâ'ârin bhârâng sè syubhat. Jhâ' dhâ'ârin bhârâng sè haram. Rejekkè sampèyan mènta rejekkè sè halal, mènta rejekkè sè barokah. Dinah makè ta' èkoca' soghi, sè penting bânnè arta sè haram. Artana halal, dinah makè ta' soghi. Barokah. Èdu'aaghi bân ghulâ kabbhi nè. Rejekkèna dhâr halalla. Rejekkèna dhâr baroka'a. Ètambâna polè nèka sè lebbi penting, rejekkèna dhâr bânnya'a. Tennang nè. Halal barokah bânnya'. Sih. Malar moghâ dhâr tekka' hajhât. Cokop. Ka Mekka, cokop. Mellè motor, cokop. Amin malolo. Pamarè, ngono-ngono bâdâ apa, amin. Mellèya kalambhi, cokop. Mellèya nikah, cokop. Won, cokop, ngono lho. Bisa. Bisa. Pènta ka Allah, sè andi' rejekkè. Jadi, gitu ya. Bhâjâng duha, ngajhi. Engko' soro terros. Tapè molè. Arè rocereng dinna'. Terros. Embiyan terros ghulâ molèya. Pak, burung sè molèya. Sè laèn burung sè molèya. Harapan. Pon, rejekkè sè halal sè barokah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Anapa? Karena dhâ'ârân ka'dinto akan berpengaruh kepada amal, berpengaruh ka kalakowan. Mangkana neng dalam Al-Qur'an antara makanan dan perbuatan baik itu dhâddhi sèttong. "Kulu minat thayyibat wa'malu shaliha." Makanlah dari yang baik-baik dan berbuat baik. Jadi antara makanan baik dan berbuat baik itu adalah sesuai. Dhâddhi mon dhâ'ârânna bhâghus, ada kemungkinan alako bhâghus èparèngè ghâmpang. Kèng mon dhâ'ârânna jhubâ', ta' èjâgâ, makè sè alakowa sengka. Dâ' remma abâ' nè sè pas dhâmmang alako kabhâghusân. Dhâ'ârânna pa-sèpa. Makè na' poto panèka. Sènga' ngastètè. Makè bhârâng nè'-kènè' para rabu mon dâlla dhâddhi dhâghing, ghu'-lagghu' sè wajib ngakan naraka. "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setiap daging yang tumbuh dari barang haram, maka api neraka yang berhak untuk memakan itu dagingnya. Ngastètè. Mangkana cè' rajâna ghânjhârân sampèyan mon aparèng dhâ'âr ka orèng, polana langsung dhâddhi dârâ, dhâddhi dhâghing. Ghuru mon ngangghuy ibadah langsung nasr ka sampèyan. Langsung sampèyan ollè ghânjhârân. Mon èberri' pèssè belum tanto, èkabelli pulsa, apa? Èngghi. Coba sampèyan. Langsung, bah, berri' dhâ'âr, bah, padhâddhi dhâ'ârân. Nèka èyatorna dhâ'âr. Nabi Ibrahim kan begitu. Nabi Ibrahim ini salah satunya sè pas dhâddhi orèng sè èkacintai sareng Allah, kenapa? "Wa ma taghadzaitu, wa ma ta'asyaitu illa ma'adh dhaif." Kaulâ ta' pernah adhâ'âr pagi, ta' pernah adhâ'âr sore, ta' pernah adhâ'âr malem, kecuali abhâreng tamoy. Artinya apa? Beliau ka'dinto andi' compo', sampè' ènyamaè Darud Dhifan, romana tamoy. Èyessè'è prasmanan, rèng-orèng soro adhâ'âr kabbhi. Iyâ, mon andi'. Mon ta' andi', cokop aèng. Andi', berri' kopi. Andi', tonoro' jhâjhâna. Andi', bâgi bân dhâ'ârna. Ya. Nemmonè tamoy pagghun èbhârengngè bhânta. Bhânta, dâri kamma, adâ' kalowar apa sakalè. Eh, jangan rit-cerit. Kèng rèng kottha nèka mon nemmonè orèng cerrè' tèngghâl jhâ' ghir-ghighiri, kodhu asli orèng. Manossa. Karna manossa panèka para rabu pagghun cerrè'. Inna min sya'nil insan, termasuk salah sèttong sifat dasar manusia itu apa? Asy-syuhha, cerrè', wa khaufal faqri, tako' sè mèskèn. Dhâddhi orèng mèskèn tako', kan mangkana mon andi' pèssè kan èbitong, mon la bitong, mon. Lowang 200 la. Dâri tako'na sambi pok-kopok, pas ètalè' dhi obu'. Tako'è sambi tuyul. Mon bâdâ orèng mènta amal, mon bâdâ orèng buru maèn entar ka romana, pas ngoca', "Salamet," pas ngoca', "Saporana dâ' orèngnga." Padahal sè abhânta ghânèka orèngnga. Dhâddhi can buru maèn pas ngoca', "Arèya orèng apa din-dhâddhin?" Panjhennengngan nèka sè ngoca' dâ' orèng. Eh, ma' dhâddhi ka orèng, jhâ' makè ka rèng towa cerrè' kadhâng. Bhender? Ya, eppa' la dâteng polè. Bhuto pèssè polè, rè. Padahal empèyan lambâ' mon tar mènta sango, maksa ka eppa'na. Mon ta' mènta, maksa ka eppa'na. San eppa'na mangkèn nèka san la seppo, empèyan aberri'na perhitungan. Betul? Pa', pangomoman, Pa', bân ka embu', seppo-seppo. Empèyan mon andi' pèssè mangkèn jhâ' ngèr-ngèr ka ana'na. Errep. Eh, errep. Pamaso' ka kapèngnga, pamaso' ka bâbâna bhântalla. Ka polong tèdung. Ghâbây napa? Sampèyan tako' songkan. Empèyan mon songkan, rang-rang makè na' kapoto panèka belum tanto majâri mon maso' rumah sakè'. Bhender? Kadhâng lakèna ghâruwa teppa' ka ana'na empèyan, pangara majârna, kèng tako' ka binèna. Betul? Tèngghâl mon, bhunten tao. Bâ, can ta' ollè cerrè' Kè Muslim mènabi ka ana'. Jhâ' ana'na la marè pasakola empèyan, la marè papondhuk, la marè pabinè, la marè palakè', duh paghi' entar ka empèyan malolo. Sèmpen. Bilâ empèyan sè bisa aberri' ka mosolla, bisa aberri' ka masjid. Bâgi ka masjid, bâgi ka mosolla, ghâbây sango. Pangoca', "Ana' ghulâ pètto', Kè. Ghulâ mangkèn kompoè 14." Nèka mangkèn panèka ghulâ mon matè, tennang, Kè, ghân maca sorat Ikhlas tong èbâng ko wigil ghulâ. Ih, iyâ mon enga'. Mon ghun rebbhu'ân sangkol. Jhâ' bânnya' mangkèn na' poto rebbhu' sangkol. Bâdâ tadâ'? Atokaran satarètanan ghârâ-ghârâ sangkol bâdâ tadâ'? Bânnya' ta' bânnya'? Sip. Berarti jelas, rè. Encan kuwi soro lambâ', survei membuktikan. Bhender? Ta' nyapa satarètanan ghârâ-ghârâ sangkolan. Ghulâ adu'aa, empèyan kabbhi, tèngghâl jhâ' tokaran masalah sangkolan. Èdu'aaghi bân ghulâ dhâr kowat mellè dhibi'. Eh, mon mellè dhibi' rèya kowat, oh, ghâjâ' bhunga, jhâ' la dhin dhibi'. Nyamana merdeka. Tèmbhâng akar-tokar malolo. Lerres ghi? Iyâ, mon polana sèra, nèng, sè paè' ka pèssè, jhâ' tadâ'. Uang itu memang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang. Imtihanan nèka. Mon tadâ' pèssèna, ka kamma. Bhender. Mangkana wali murid soro nyombhâng. Kèng sombhângnga wali murid bâdâ pa'-empa'. Bâdâ sè nyombhâng obâng, bagus. Bâdâ sè nyombhâng tenaga, kèng ta' nyombhâng obâng. Polana ta' andi' pèssè, bagus. Bâdâ sè nyombhâng bhânta, bhânta malolo. Mayu nyombhâng, mayu nyombhâng, yâ. Rèng-orèngnga ta' nyombhâng. Sè ètanya'aghi, "Ma' ta' nyombhâng bâ'na nèko?" "Engko' rè motivator." Apa motivator? Tokang sothok. Mon sè sothok la mangkat, duwâ ghi' nyothok malolo. Bagus, ajâriyâ nyaman pak-ngompaghin. Bâdâ sombhângan sè terakhir sè ta' lebur. Nyombhâng manglo. Manglo malolo. La padâ bhendher panitia. La sala panitia, arè sè kalambhi mèra arè. Arè kan panitia, jadi cora' bâdâ sè tempel makè kalambhina jadi. Amlatul imtihan. Èngghi, sala malolo. Pangoca', imtihan è bâjâna bâdâ iyâ, arè kodhu dâ' iyâ, arè panggung bâdâ iyâ. Makè sapa tao mon ghun dâ' iyâ, bâdâ iyâ. Sè bhendher nèka napa ngala' pèssè, iyâ bâdâ iyâ. Sèpa' kan? Bhendher? Pamator ka Kè Sèfur. Nèka kellassa, copè' ghâllu, Kè. Nèka palèbâr. Mongghuna usul makè sapa tao. Nèka ghi' pèssèna semmèna. Sèpa'? Aro nyaman kritik membangun. Bukan kritik merobohkan. Mon ghun ngritik malolo. Lho, jhâ' ta' bhuto bhendher ngritik nè. Kor la andi' bibir, andi' jhilâ, la tas-peltas panjhâlin. Hah? Adu, ghi' buru, ro. Bâdâ tesan maca Qur'an, ghi? Masè juz 30, ghi' buru. Mandhâr dhâddhiyâ 30 juz. Mamangkèn kan juz 30, 30, mangkèn juz 30. Dâ' budi malar moghâ dhâddhiyâ 30 juz. Amin. Amin. Dhâddhi 30 juz. Mon empèyan kan pa' juz. Juz Marjan, juz ABC, jas juz. 30 juz. Wuh, hebat. Ghân juz 30, wih, hebat, mon. Nga' ghâruwa. Bisa ngimami, ro, Kè. Tebbet. Ngimamin, ya. Ngimamin tarawih dâri Alhakumut Takasur, kan? Arowa. Sajuz, ro. Dâri Amma Yatasa'alun. Ghellâ' ètes bân ghuruna. Sampè' dâlâ ta' nyabâ ghuru. Pas sè bâbâ ompama bâdâ sè ètes tapalghâ', ghu ma' tapalghâ'. Coba bâ' nongghâ, mara. Dhu jhâ' Yasin alèng-lènglèng. "In kanat illa sayhatan wahidatan." Apalah. Apa faidahum, apa ta'khuduhum? Apa lè kaadâ' polè. "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha." Pas kènèng baca, "Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Shadaqallahul adzim. Iyâ, saparo. Can orèng ma' lekkas rèya, kowa. Cè' bâcana saparo. "Qul ya ayyuhal kafirun." Pa ta' lem tatemmo bân lakum dinukum waliyadin. "Wala ana 'abidum ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud, wala ana 'abidum ma 'abad." Can orèng, arè mon ètorot sampè' sobbhu lagghu' rè kan. Mon la towa ta' bisa, ghi. Orèng towa nèka can mon pal-ngapallaghi, sulit hafal, cepet hilang. Mon na'-kana' kènè' panèka cepet hafal, lama hilang. Kèng mon na'-kana' cerdas, kèng jhârâng sè ajhârâ, cepet hafal, cepet hilang. Bâdâ orèng budhu kèng bhâjjhreng ajhâr, lama hafal, lama hilang. Disiplin na'-kana'an, maso' malolo, lebur ajhâr, èsoro ngapallaghi, ngapallaghi, kèng abit sè apalla, kadhung hafal, abit sè èlangan. Mon ghulâ bân empèyan, tipikal yang keempat, lama hafal, cepet èlang. Bâdâ pangajiân kèyaè pas aberri' ca'-bâca'an. Abit èolangè bârâmpa kalè ta' lem hafal. Kadhung hafal, dâpa' kalowar pangoca'. Apa can ghellâ' lè? Tao kok padâ ta' enga'aghi. Arapa? Memori penuh. Sè rèng 4 giga, memori penuh. Sè apa? Otang, iyâ. Masalah, iyâ. Mosa' è kantong. Pas soro ngapallaghi. Ngoca', "Ghulâ ta' noro' ham-tiham polè," ghi. Anu, mon na'-kana' nèkè, lè ngènè, oh, lebur apalan. Ta' iyâ, Cong, iyâ. Iyâ, kèng noghuwi HP malolo kakè. Engko' èco-kocowa. Jhâ' saarè nèko HP malolo, ta' iyâ. Apa sè tèngghu, Cong? TikTok. Hah? TikTok, iyâ, Na'? Iyâ. Kèng sènga' tako' teppa' ka embu'en, Cong. Makè embu'en polana kadhâng-kadhâng maèn TikTok, iyâ, Pak. Bâdâ, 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 bâdâ. Oh, possa'. Bagus. Budhu kabâdâ'ân mangkèn, ta' iyâ, Ka'? Adhu, tao. Lesso. Ta' apidato, kadhung èonjhâng. Apidato, iyâ la ghun-pagghun. Makè bâdâ remmana la ghun-pagghun, kèng ghun la amonyè. Ter bâdâ ollèna. Iyâ, mayu. Kaulâ kadhâng lem pèkkèran, "Bâdâ ollèna engko' apidato." Jhâ' rèng la ghun-pagghun mesti. Arè marèn can molè, sapa sè ngèssè pidato? Kè Muslim. Di Blumbungan, di Mekkasân. Apa sè tanya? Apa polè mon bânnè sombhângan? Iyâ la rowa la dâ' polè, bân taon la dâ' iyâ. Dhâddhi kèra kènyam-ngaranyam. Dhâddhi sè ngèdingngaghi nèka kapènterran bân sè apidato. Konjhângan Isra Mi'raj. Ta' entar kakè. Kaya apa? Arapa? Marè jârèya sè bahas pagghun Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Masa' apa ghulâ ngobâ masjid kottha sampè' ka Tambelangan, dâ' iyâ? Jhâ' rèng jhât Qur'an, "Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa." Bânnè ilal Masjid Tambelangan. Ola. Terakhir, kodhu bâdâ totopa. Jâgâ na' potona nèka. Èngghi? Nama, nyamana, Bu, nyamana nèka fungsi kontrol. Kadhâng mangkèn nèka eppa'en ghenna', embu'en ghenna' kèng èangghep yatim. "Laisal yatimu man intaha abawahu wa khallafahu dalila. Innamal yatimu man talaqqa lahu umman takhallat au aban masyghula." Na'-kana' yatim nèka bânnè orèng towana sè matè. Tapè yatim mangkènan rèya andi' embu' kèng ta' pernah bâdâ è romana, andi' eppa' ghun sibuk dâri kalakowanna, dâlâ ta' èjhâb ka ana'na. Bâdâ tadâ'? Kèng jhâ' berri' zakat, eppa'na ghi' ghenna'. Bânnya' mangkèn orèng towa lebbi èjhâb ka mano'. Sampè' kaloppaè ka ollèna mano'. Èolangana polè. Bânnya' orèng seppo lakè' panèka mangkèn lebur ka bu-obuwân mano'. Sampè' dâlâ ta' èjhâb ka ollèna mano'. Jhâ' ghellâ' ollèna mano'. Kadhâng èpaongghâ ka langghâr, èpangajhi ka langghâr. Eppa'na ghu tao. Jhâ' ongghâ, ta' ongghâ, jhâ' mangkat, ta' mangkat, ta' tao. Bhender? Taowan ghuru ngajhina. Malem mon tatemmo ghu lagghu pas ngoca', "Kakè ana'na la tello malem ta' ongghâ ka langghâr." "Eh, masa' makè ko? Masa' ko?" Iyâ metta. Coba sapèna ta' molè. Ta' pas ngoca', "Adhu, èlang, èlang, èlang." Coba ana'na ta' molè. Biyasa. Dhâddhi èjhâbhân ka bu-obuwânna tèmbhâng ka ollèna anona. Padahal lagghu sè maca Fatihah bânnè sapèna, bânnè mano'na, tapè ollèna mano'na. Teggal malè jelas nèka. Sampèyan malè bâk bâdâ sa'-parasa'na nè'-sakonè', ghuru. Pas ngoca', no, ma' gung-singgungan. Ta' nyinggung, kèng ongghuwân. Èngghi? Èngghi. Pon, kaulâ molèya. Sajjhâm lebbi la. Mayu noro' ka roma. Ko' apidato, iyâ mayu ngènep ka roma. Pamondhuk mayu. Para rabu, demikian. Nèka marèn bâdâ pembagian hadiah, ghi, Mas? Sapa ngoca' enten jârèya? Arè apa rè? Lèker apa? Yâ, engko' èco-koco malolo. Wah, hadiana bânnya', wah. Bâdâ sih, alhamdulillah. Bâdâ pèssèna apa jhâjhân apa jârèya? Alhamdulillah, bâdâ jhâjhân, yâ. Ara, dhâggi' pottrana sè ngennèng rèngkèng, ghi. Kan èomommaghi, kok. Pas sampè' apuisi, wè. Lagu-laguna rowa, yâ. Apuisi MC-na. Saudara. Dia lahir. Lewat, gimana? Hah? Dari satu desa yang sejuk. È dimma bâdâ Madhurâ sejuk? Dia lahir dari satu keluarga yang harmonis. Padahal eppan bân embu'na tokar malolo. Dia adalah. Oh, èdingngaghi. Sè ngennèng adalah dhâggi' pas èsebbhut, dhâggi'ân pas ngennèng rèngkèng ongghu Bintang Pelajar. Dina jhâ' nga-bhunga, du'aaghi mandhâr manfaata. Nèka ma' lè dhâddhi napa? Penyemangat bhâi. Bhender, ghi? "La tafrah bi awwali ma tarah, fa innal fajra awwaluhu kadzib." Jangan kau pernah berbahagia dari apa yang kau lihat pertama kali. Ingatlah, fajar yang keluar pertama kali itu fajar kidzib, bukan fajar shadiq. Sih. Berarti gol mon dâ' iyâ la. Ya, gol. Kèng sè ta' ngennèng, jangan putus asa. Betul? Ta' ngennèng mangkèn pola taon dâteng ngennèng, ta' ngennèng taon dâteng, taon dâteng, taon dâteng, sampè' lulus pagghun ta' ngennèng. Neng sekolaan berikutnya pola ngennèng, pagghun ta' ngennèng. Pola neng sekolaan lagghu' neng masyarakat ngennèng. Anapa? Èdingngaghi. Dawamul hal minal muhal. Keadaan itu tetap itu mustahil. Pagghun abâ-obâ. Budhu mangkèn, pola lagghu'-lagghu'. Ghi. Ghulâ andi' ana' biyasa dhimèn, IQ-nya ta' maèn. Ghulâ enten ta' ghighir, tapè dâ' budi, dâ' budi, wah, maèn-maèn, wah, cerdas. Mangkana sampèyan jhâ' pas ding-duding malolo, ma' cè' budhuna, Pak. Gendheng, Pak. Aro mon la èkoca' budhu bân ma' cè' budhu, ma' cè' gendhengnga, ghuru lagghu' mon soro ajhâr ta' endâ', Pak. Ajhâr, Cong. Ah, majhâr, jhâ' ko' la gendheng. Apa ko' majhâr, engko' la budhu. Nèka nyamana labeling, memberi label ndak boleh. At-tahqir wal ihana itu namanya. Apa? Mencaci maki dan menghina anak itu ndak boleh. Karena ana' nèka jâng-bâjângnga ghulâ bân sampèyan, ta' kèra bâdâ jâng-bâjângan mon tadâ' bendanya, betul? Hati-hati. Saya ucapkan selamat bagi yang bintang pelajar dan bintang kelas, dan jangan putus asa walaupun Anda jadi bintang kejora. Saya kira ini yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan, dan bila ada yang lebih, mohon maaf dikurangi, dan bila kurang, silahkan ditambahi sendiri. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.